Helo, Carys ydw i, ac rydw i'n darlithydd ar y cwrs gradd Therapi Iaith a Lleferydd yma ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. Dwi hefyd yn diwtor personol i rai o'n myfyrwyr. Fe nes i astudio Therapi Iaith a Lleferydd yn y Mhrifysgol yma cyn mynd ymlaen i ddilyn gyrfa fel Therapydd Iaith a Lleferydd yn gweithio i'r gwasanaeth Iechyd yma yng Nghymru ac am gyfnod yn Lloegr. Dros y blynyddoedd, dwi wedi arbenigo i weithio gydag oedolion gyda chyflyrau niwrolegol, megis stroc ac anaf traumatig yr ymennydd, ac yn gweithio gyda nhw i gefnogi eu gallu i gyfathrebu, a hefyd lle bod angen i allu yfed y bwyta, rhywbeth efallai sydd ddim mor amlwg am rôl y Therapydd Iaith a Lleferydd. A dyna dwi'n hoffi am y swydd, y cyfuniad o agweddau ieithyddol a mwy corfforol, dysgu am sut rydyn ni'n cyfathrebu ac yna am strwythurau'r corff sy'n galluogi ni i yfed y bwyta. A mae fy ngyrfa wedi rhoi gallu i mi gyfuno'r ddau. Erbyn hyn, dwi'n darlithio llawn amser yma yn y Mhrifysgol, ac wrth fy modd yn rhannu fy mhrofiadau gyda'r myfyrwyr a'i cefnogi a'i hysbrydoli ar y daith i fod yn Therapydd Iaith a Lleferydd. Mae proffesiwn Therapi Iaith a Lleferydd yn agos iawn at fy nghalon. Mae'n broffesiwn sydd wedi gadael i mi weithio gyda pobl, boed hynna yn gleifion neu aelodau o'r tîm amldisgyblaethol. Mae'r cyfle i helpu rhywun gyfathrebu yn well, neu allu yfed a bwyta ei hoff fwyd unwaith eto yn rhywbeth arbennig iawn, ac mae'n fraint gallu bod yn rhan o'r siwrna yna gyda'r claf a'r teulu. A mae'r ffaith mod i'n siarad Cymraeg wedi bod yn amhrisiadwy. Dwi'n gwybod pa mor bwysig ydy hi i allu cynnig gwasanaeth drwy'r Gymraeg. Mae pobl yn teimlo'n fwy cyffyrddus siarad yn eu mamiaith, ac yn aml mae'r berthynas therapiwtig yn gryfach oherwydd hynny. Felly, dwi'n teimlo'n hynod o falch yn bod ni yma yn Met Caerdydd yn cynnig modiwla drwy gyfrwng y Gymraeg i'n myfyrwyr. Mae hyn yn cynnwys darlithoedd, tiwtorialau, gweithdai a sesiynau tiwtor personol yn y Gymraeg. Mae'r sgiliau clinigol da ni yn ei feithrin gyda'r myfyrwyr yn hanfodol mwyn datblygu fel Therapydd Iaith a Lleferydd, a mae cael y cyfle i ddatblygu hyn yn y Gymraeg a'r Saesneg yn arbennig iawn, ac yn rhoi profiad pwysig i'n myfyrwyr cyn mynd allan i'r gweithle. Gan y mod i nawr yn ddarlithydd, dwi'n cael y cyfle i weld unigolion ar ddechrau siwrna i ddilyn gyrfa fel Therapydd Lleferydd a Iaith. Ac mae'n deimlad gwych gweld myfyrwyr yn graddio ar ddiwedd y 3 blynedd a gwybod y bod yn mynd i wneud gwahaniaeth y mywydau pobl.